Ben, regarde ça. J'ai trouvé un super moyen de s'occuper pour les prochains mois. Je vous ai inscrite au casting d'un film. Un film? C'est merveilleux. Enfin, le monde va reconnaître mon immense talent. T'en mal pas, hein. On est juste inscrite. Il faut d'abord réussir les auditions. Crois-moi, c'est dans la poche. Bon, c'est quoi ce film? Bah, je sais pas trop. C'est fait par un mec pas très connu. Lucas quelque chose, je crois. Ça parle de pouvoir de la force et de combat dans l'espace. Bon, commençons les répètes. Il y a longtemps, dans une galaxie lointaine, très lointaine. C'est une époque de guerre civile. À bord de vaisseaux spatiaux opérant à partir de bases cachées, les rebelles ont emporté leur première victoire sur le maléfique Empire Galactique. L'introduction est beaucoup trop longue, ça va jamais marcher comme film. Bon, en gros c'est la guerre, il y a des gros méchants et des gentils qui veulent sauver tout le monde. Allez, c'est parti! Sois mon allié, et je terminerai ta formation. Si nous associons nos forces, nous mettrons fin à ce conflit destructeur et ramènerons l'ordre dans la galaxie. Je ne serai jamais votre allié. Obi-Wan ne t'a jamais dit ce qui est arrivé à ta mère. Oh, il m'en a dit assez. Il m'a dit que vous l'aviez tuée. Non. Je suis ta mère. Eh ben, ça commence bien. Bon, on fait la suivante ? Avec plaisir. Chewie ? Chewita, c'est toi ? Attends, je vois rien, ma vie. Qu'est-ce qu'il y a ? Luke est cinglé. Il est déjà pas capable de s'occuper de lui. Alors encore moins de sauver quelqu'un. Un chevalier Jedi ? Il suffit que je m'absente un moment pour qu'ils aient tous la folie des grandeurs. Je vais bien, ma vieille. Je vais très bien. Après une telle prestation, je peux commencer à préparer mon discours pour les Oscars. Mince ! On est déjà en retard pour l'audition. Dépêche-toi ! Toute ressemblance avec des personnes existantes ou ayant existé est purement fortuite. Ben, viennent pour une photo, hein, pas pour ramasser. Mais vous pouvez les applaudir bien fort. Merci. Bon, bah, là, t'as du boulot.